Sindana Kungang Chatsi, Sing Chatsi Laurga, local body Amadi ADC Meekhal for Matam Chana Pangthoknaba Hotnakhidaba BJP Leingak ni haina. Congress Legislature Party CLP gi lusingba okram Ibobi na phongdokrai. Ngasi Manipur Pradesh Congress Committee na Sindana Congress Bhavan da Father of the Nation Mahatma Gandhi gi samag yangkai taruk lak suba mapokumon amadi Leibag asigi ani suba Prime Minister oiramba Lal Bahadur Shastri gi chamaga kunmathoi rak suba mapokumon thorom pangthokrai. Thorom maduga mari lenana Masak nairba lusingba ani asigi mitam dasu haika leka tamdun ikai khumna budki thorom maduga mari lenana okram ibobina hai singamadi kungangi local bodies singbu mapangal pibagi mahuta BJP gi furit khaudagi puthokpa myoi singna thaupuhlambadu satnaba yaroi tha taruk ki manungda Meekhal Pangthoknaba High Court of Manipur order thokiba leikrai adumainamak Supreme Court amadi High Court ki wasi BJP da sanaribra sanadabra haiba khangdei Malim yoina khulai gi lamjal tanarakli basida Mahatma Gandhi na pamjanamba amadi thajanamba non-violence ki wakhalon asi khangna tangdu laitaba amadi nungsi sanaba malim ama purakpa ngamgani haiba wakhalon malim gi masak naiba lusingba singna phongdonarakli amaramda maki mapongnabi asibu lebak asigi yoina National Cleanliness Day haina thorom kya pangthoknari masingna fatahodi amon akai sengdokpa du khangnate wakhalda leiba fataba sing thadokuna asumba amadi aseng balambida sanchin bahaiba mahaki wakhalon aduda aikoi khudimangna tung inba sangi haiki sindadi khungang chatlo sing chatlo haiba adu khungang da laiba local body sing da laiba autonomous district council se shiri Matam Chana election tawraga moida empower tawdaba vote thadanaga aduda khangadaba gram panchayat ki pradhan jila parishad ki member singdo madugi mahutta moigi chana ba frikhaw dagi puthoaga jila parishad member pradhan moina hapchaluba adu aseng ba haibisidi truth haibisidi lotlaga thamba yadabnina hanagi elected pradhan sing jila parishad member singduna akhoida right phangan biu haina Supreme Court fo yo chatluridna moi frikhaw da hapadu lali sidi yaroi ha tauki manungda election tawgadabani haidna High Court na moida directive pisine moida High Court ki Supreme Court ki wasi satnari bra satnadabra khangde ba BJP se any khanaba leiba mayam singji phaminarga wari sanarga election matam chana tawthokpe di phadauba